Tini 10 November, tini Astabolo je joma khainani kok tongmani, kintu BJP sorkar, Motha BJP IPFT ni sorkar, borok chwngno ma khaina bagwi chwng rogwi nobo bwskangni simo chwng ma khainai. Tini bisas khai sara Bharatborsho aboni loge Tripura rajyo bo ekoi obostha. Jara tangwi chanai, boni samung kwrwi, siklani kuno rojgar kwrwi, somosto sorkari je silpo karkhana, bank theke arombo khaiwi, je somosto silpo karkhana tongmani, bebak no tabuk private. Private mane tamo? O jaga ST reservation kwrwi, SC reservation kwrwi, o jaga o tamo hwnai borokni kuno sujog tongnani kokya. Obo hai khaiwi malikni sartho rokha khainani bagwi karkhana wngnai, silpo wngnai, bono labh wngnai, borokni bagwi somojibi borokno borok soson khainai. Tabuk itimodhye age 8 ghonta samung, 8 ghonta porishrom, 8 ghonta tamnai binodonni bagwi o jaga ain tongmani. Tabuk ain wngkha 24 ghontani bisingo 12 ghonta samung ma tangnai. Aboni bisingo kuno dhoroner sorkari kuno sujog ba malik pokho tabuk je somosto sromik rokno sujog subida rwmaimani, bonus rwmani, ex-gratia rwmani, borokni medical incentive rwmani, borokni bibhinno nukhungni bagwi bibhinno incentive rwmani, somosto kisu tabuk bondo. Aboni bagwi somojibi borokni ei andolon tabuk gota deso choli tongo, chini Tripura rajyo tabuk ei andolon choli tongo, aboni bagwi tini o jomayat. Kaje chwng sanai takhukrok bukhukrok bul ta khaidi, emne se tabuk jara jaga samung tang chanai, buini aro mulaja khai chanai, somosto ongsoni borok, emonki tabuk ei je bibhinno dokan, bibhinno tamnai protisthan rogo, Big Bazar theke arombo khaiwi, bini je somosto Vishal, Big Bazar, bibhinno je bazar hojar, ekebare emon obostha, borokni 12 ghonta, 13 ghonta, 14 ghonta duty, kuno dhoroner incentive kwrwi. Obo hai khe borokni jibon sompurno bhabe jibon tongkha. Bono kaham khaina bagwi chwng misil wngnai, joma wngnai, aboni bagwi chwng koboknai. Ei misilni bisingtwi takhukrok bukhukrok bul ta khaidi, phaidi, chini o bebakno kwlangbai, bebakno.